satu.
asa masuk kita martang yang nahuma di bagas roh tadi. Amin. Mari dihita. Ale Tuhan, edihonok kumadiho di tongotongani akka marga. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasa tudosan salehon jala patubu mahami haporsion nasitong tabay mahaporsion nami ganupari asalam tugu lehon madihami holong ni rohanas na sumangasi asa holong rohanami diho dongan nami jolma leo madihami pakirimon na mangulu asa malas ni rohami mabahen loma ni rohami say oloma pangidon nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pati perjul ahudo jaho bade batang ninna de batata ang jadi maraku ahu bahanomu de batang dapat dua hon ang jadi kanak kamu jala dang jadi sumanomu manang angan dan di benua gijang do dai benua to ngaon to dina
na rodi na bagasan ayat na ditoro ni tano yang gotong gabi si sebaon manak si ulua dan jadi dohonong kuar ni debata yang go soture dalanna ayo ona umdo sogot akan na marseneang di warna pati papaton ngot amuma pabadihon ari minggui dina onom ari na ma aulahamu nasa ulamuna alaya anggo ari papituhoni ari padadiani Jehovah debatam doi dan jadi ho mangula anggo dina sadari i manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi penahamu rodi isini hutani halape na mangibati hutam aidi onom ari do di topa debata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradia do ibana di hari papituhoni di bahani do uban dari pasu-pasu debata Jehovah hari paderan nai jala di perbadian ikom pasanga pemudo naturasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano nanilihon ni Jehovah dewa tambir unako mamunu unako mangalaku unako manako unako holo maka tidakon hata nasututu maralah hodongan jolma dan jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu dan jadi haliangan ni roham dongas saripe dongamu manang naposum bawa manang naposum boru-boru manang lebuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu atong mangido maita diarupan ni debata ale tuan debata saya pergugui mahami mangulang hobar tupatik mi amin.
Musa pe akadolok jala humutot akadobian. Alayang ko para sini rohak kuna sotupa Musa siangku. Jala badan ni hadamiok kuna sotupa umurni. Inna jawab siasiyo. Asa ngapo ma di debatana di kijang. Amin. Tupuk epistel di bikutas dari on iman atas surat di Hesekiel 2 ayat 1-5 berarti sore mahita majar jari didok ibana matuahau ale anak ni jolma ojak pemapakmu asa makatai au tuh dungi diduk ibana tuau ale anak ni jolma aho do marsuruh ho tu halak Israel tu bangsu akan maguturi do paahu nang nasida nang upung nasida sa merbalik do siana aho rasira sa sadari mahita untuk penukni alayang ko nasida manang tangyong ronda manang dang ay bangso panguturi do nasida gabe di boto nasida nang ado panurengan sada di tonga-tonga nasida ido saatna mertua do akan na tumangun hatan dari bata jalan na upeopsa amin.
Dede bata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan nato palangit dohotang. Aho porsea di Yesus Kristus anak dede bata Jehovah na sasadai iman na tinibuhon ni si Maria naga bagabia secara tondo berbadia andora sahabubuhan. Ido tuhata nato mano bernit surgo lahudul tusiamon dari bata Jehovah amanai pargugo na suatu rosani disimar mangulung namate porsea di tondo berbadia jalan sada huriana badia huri rato panela Kristen akan badia do dasani dosa do dihatai neman mulak mangulus sogot daging halak naung mate do dengan dua nasora sudah. Shalom. Selamat hari Minggu, dohot selamat datang ma di parminggu tasadarion. Mulai tema tapasa tu debata perdenggan basai nama ngaramoti hita sahak di tikion. Jumulu mahuriata pasaton selamat ulang tahun hari hatu tubuh. Dohot selamat ulang tahun pernikahan tu amanami inanami dohot enakon nami na tongom makalason dinasa mingguon. Saya debatama nama sumasu hita saluhutna. Jala totong mahita mematuhi protokol kesehatan, memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, mengurangi mobilitas, dan tetap berdoa. Nuang tabegema titing berita namasa di huriatta. Na parjolo goarni minggu tasadarion 4 Juli 2020 sada, ima minggu palimahon dung Trinitatis, dohot topik minggu, borhat maho jala beritahon mahatani Tuhani. Pergi dan beritakanlah firman Allah. Nama nguluhon parminggot tasaderion di parminggon pukul sia dohok pukul 11, ima amang pendeta Kardi Simanjuntak MTH, Kepala Departemen Marturia HKBP. Paduahon petugas minggu. Di hari minggu naroon 11 Juli 2021 masuk mahita tu minggu paunomhon dung Trinitatis, dohok topik manotong pajongjong hasitongan, tetaplah menyuarakan kebenaran. Jadwal naman dohoti parmingguon dohot namar tugas di minggu naro. Minggu pagi ima pukul 7.30 pukul sia remaja naposo, para geda amang situa te Simanjuntak, hari tahun amang situa Isaragi, tim musik song leader inang situa Boru Saragi. Jam sia saat tu pukul 10.30 ima wiksada dohot 2, para geda amang situa Mani huruf, hari tahun parhalado wiksada dohot 2, tim musik song leader inang situa Boru Siahan, dohot amang situa ha siagian. Jam 11 saat tunasidung ima wiktolu dohot 4, para geda amang situa Simbolon, hari tahun parhalado wiktolu dohot 4, tim musik song leader amang situa HES lain, dohot amang situa Sihotan. Patuluhon statistik permingguan pertanyaan dohot PHD. Naman dohoti permingguan pertanyaan dohot PHD ima sekolah minggu 50 bitu halak. Sesi pertama 40 halak, sesi kedua 120 sada, sesi ketiga 65, PHD Naposo 26 Juli 2021 22 halak, pertanyaan 34 halak. Papaton pertanyaan lingkungan. Pertanyaan lingkungan di hari Kamis 8 Juli 2021 naro nama ringanan di gereja tahun jala di Pasada Sudewik masuk ma pukul 10 sia 30. Naman jabui pertanyaan ima keluarga amang amani Andre Nenggolan inangi Boru Hutapea sian Wiktoluni Huriatta. Palimahon dana pensiun. Dana pensiun nang dibuat sian kotak parasian selama bulan Mei dohok Juni godangna 440.000. Jala disetor Mei tu rekening dana pensiun. Huriatta manosoi hita ruas ni huria asa ukap rohatta lau manopake tu dana pensiuni songon program sian pusat gerakan 1000 per hari.
Paunomhon Jubileum 125 tahun HKBP Aik Bolon. Rodo undangan tuhuriata ima namar Jubileum 125 tahun HKBP Aik Bolon Sadarion. Alani borhaddo amang situa hasiagian mewakili huria HKBP Soposurung mandohoti ulaoni. Tatanyakon ma anggiat dengan mardalan ulaoni. Warta keuangan amang inang boy mata bereng di tertib acarata jala disi aungdo pengeluaran selama bulan Juli. Mulai tema di pasat huriata tuhamu amanami inanami na pasahaton pelean gugua tahun dohot hamulateon sayang giak ma ditabade bata pasu-pasuna dihita. Dina orang lebih panuraton gor dohot jumlah parhepengon buima tapatakas lau padenggaton tu minggu nanengro. Mulai tema dihita las mulai tema dituhata. Kiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang hahaanggi na hinahulungan di bagasan Kristus. Amisian perhubas kantor pusat HKBP. Staf pegawai lumobisian kami pimpinan HKBP. Opui Pursa HKBP, Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia, Marturia Dohot Diakonia HKBP, Pasahaton Tabi Dohot Horas-horas kami, Tuhamu damang dainang, ruas ni HKBP Soposur, namar minggu nuaing di Garejaon, nak Tuhamu amanginang, namar dohoti permingguan nomor hite live streaming di bagas nabi manang diinganan namar ragami. Selamat hari Minggu jala horas madihita sudi. Au padita kardi semajutak Kepala Departemen Marturia HKBP inang nahinan boru pasaribu pasahaton barita nauli di Mingguta Sadarion ima sian barita nauli nasinura ni si Markus di bidu onom mamukas siaya sian ayat onom bi saha rodi ayat 10 songonoma atana laos diliati makahuta di nasaluati mangajari dungi di joma na 12 jumonok
dibuka marsuru nasida mardua-dua. Dilehom matu nasida huaso mamaksa akatodi nahudar. Jala diorai ma buanun nasida manangaha tutungad dalan. Manang roti, manang hajut. Manang hepeng di hohospe da holan tukot. Alai denggaddo marsipatu hamu jaladang jadi pakai muna baju-baju dua ninna. Laos didok do tunasida. Ia dung di pengoti hamu jabu, di sima hamu mian, pai maborha use. Molo adong isi ni huta na soolo majakok kamu, jaladang ditangihon hatamu, dari ku kamu mai. Laos pirpirhon hamu ma nang orbuk, na lohot di tot muna, bahen panidangion tunasida. Jadi borhat manasida marjamita, madokon bau bahur roha. Jala torobdo sibolis di babali nasida, lan nahacitan dimiahi, gabe malum dibahen. Ido sahatna. Uria nahinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Di bagasan 10 tahun Yesus mangula. Ia sangat peka terhadap keadaan dan situasi. Laos maritima di paubuk pakubasionna marhite na marjamita mangajari dohot pamalupon ragam nyaka sahid di idai bana do takas di hati hai sada tiki sada kesempatan na arga situ tu laho manggotin masa panen sudah tiba. Bidang situtudo sikotilon. Di bahini di ida Yesus ma tung macai riko situtu. Suruon panabi. Sada tiki kesempatan na macai naulis itu tu, na macai na arga, kesempatan emas. Mangarahon, manugihon, mabuan torop jolma. Asa masuk Tuhan jauh di debata. Asa persea di Tuhan Yesus Kristus. Anak ni debata sipa dua jolma. Sia dosa dohot amat yani. Alanido di bagasa turpukon disuruh sisian nana 12 laho mangajari manugunugu mangaramoti mangaraho jala mabuan na toropi asa masuk na sida tu harajaun ni debata asa gabe warga harajaun ni debata na sida asa gabe dohot na sida panean di harajaun ni debata jala asa paingoton torop jolma asa marhamu baun ni roha lobisiani tahe disuruh dona sida laho palua ho jolma sian ragam nyaka pardangolan nabi isarani napabaliho sibolis pamalupon ragam nyaka sahid tusima disuruh akka napasonai tusima disuruh akka sisianai jala ikon hatop nasidabor totu amanami na hinaholongan di bagasa Kristus sahalak na sinuro ni debata
ikko manakkas marposni roha marha porseaon tu debata na marsuru ibana. Harus menggantungkan hidupnya sepenuhnya kepada Tuhan yang mengutus. Unang adong ganggu ni roh. Tidak ada kekhawatiran. Harus fokus kepada tugas yang diamanatkan. Unang merdua roh. Harus melakukan tugasnya sepenuh hati. Jangan setengah hati. Alai marhite jabita sadarion, satu hal yang ditekankan seorang hamba Tuhan naposo di debatana sinuru harus bekerja tanpa beban. Misalnya tidak dibebani oleh uang, tidak dibebani oleh harta, tidak dibebani oleh rasa terpaksa. Manang sian nasu terjua. Alanido sahala na poso di debata harus memiliki pola hidup yang sederhana. Memiliki pola hidup yang sederhana, tidak bermewah-mewah. Mampu maka sabab pun na adong. Mampu maka mulatehon na adong. Mampu mensyukuri apa yang ada dia miliki. Dan yang kemudian harus bekerja secara sukarela, dengan penuh sukacita, tidak ada rasa terpaksa. Halai didok muse di baga satu pukon mulut abat kasnakingan unang dibuan hepeng di hohospe didiki halak pengemis do na bekebeng na di kap pinggang molo mengemis ibana dapok na di bayi matusi nang dohonon na seorang hamba Tuhan tidak bisa menjadi seorang pengemis dan pengidu-idu dan parungut-ungut dan rikot wala songon buhi kasihan songon na asiruhani halakon sunnah pinagali-gali mah. Tapi seorang hamba Tuhan penuh semangat dalam keadaan apapun, dalam situasi apapun. Maulpe dia dupi mangadang sahala na poso ni debata ikon semangat siras rohana aisada ulau ni na poso ni debata ima abuan hiras ni roh memberikan semangat kepada yang dia layani. Bemului bene do gali beruas pi gali mati. Tak mungkin itu. Mulu gali namar mahani. Na pinarmahanan pe pasti do gali. Ale parjolo sa diri na poso ni bata ada nampak dalam wajahnya, dalam semangatnya yang begitu peduli terhadap keadaan yang dia layani. Ulah semangat, ruasi pe semangat. Ulah las rohana, mabain manopo tak keulauni, ruasi pe kami semangat. Fokus pada urusan Allah. Allah debatanu nama Rasul. Fokus tulang ni debata bukan pada urusan duniawi. Seorang hamba Tuhan harus lepas dari beban urusan duniawi. Apakah itu harta, uang dan lain-lain sebagainya. Tapi dia harus fokus kepada urusan Allah. Karena dia adalah utusan Allah.
Hidup menedok dia tualu, jala diorai. Adong dona diorani Yesus tuak kasisian. Diorai dona sida mapuan manangaha tu ngadalan. Manang roti, manang hajut, manang hepeng di hohospe dang bui buat. Jangan di bawah. Bahasa asa unang terbeban. Asa unang fokus ibana tu artai, tu hepengi, tu sinamoti. Alai kon fokus ibana melayani. Kobar tu parsuroni. Alai adong madisosoi dua. Naken diorai. Alai na disosoi ima. Asa buanun nasida tukot doh sipatu. Tukot asa unak tersuladi. Unak tingkang. Ini mena jujur tarok kon hatamido tukot di dalakku jala sulu di nahun di padalanak. Jala sipatu. Patuduhon asa ringkas merdalan. Asa ringkas marhubas. Seorang hamba Tuhan harus hamba yang rajin. Harus hamba yang kerja keras dan naposo nalosok. Derek kamu maka manginang ate, mulai terdiamu akan naposo di Tuhan inahubas, ringgas. Ringgas mandapoton, ringgas manang yakon. Ringgas menyapa. Manang mahite medsos pe. Kalau madok selamat malam inang, selamat pagi inang, hata di debata. Nah mangarahu kita ador seta ulau-ulau tadi mana kotos sadarion omma. Labok nai. Semangak nai ruas majalo songoni. Molo ganu pari disapa dipakulingi. Mertua maka ruas namar napunahon kana poso di debata nasuni labok sonang rohana nak biar persorion semangat ibana nak pemarsahi ibana semangat ibana kabe manum sai nai ay rodak kana poso di debata manangnya margogo ihon ditikikali Didik ke godang ruduk di bagasan moluna. Kemungkinan stres do takkan asing. Alai Roma makulingi. Gabe lubang pakilalaan na. Akai manuaeng. Akan aposo. Nalipa ima-ima. Dunia ini penuh dengan penyakit saat ini. Regam sahid na tahilala na tabulus. Pangotak ni COVID do tak kalana asing. Didodoni penderitaan si taonon dodok pakilalana. Si patah tangis di si habunian. Mekel di si kapatara. Napa jujuk kami marsahid gali pamatang. Homur si malolo. Alai Roma na poso ni Tuhani. Na sinuruna. Mangapuli madaoni margogoihon dalubang maroha mangina datara bul mahid da margogo mahid urok nakingadang buhay na poso ni debata na losok ikon na ringgas ido disada kon itu supplement 50 lalu sumurung ma di bagasan ulau ni Tuhani alehata dunisana nama citakas giatlah dalam pekerjaan Tuhan kata giat rajin hampir sama aleh lebih dari situ kerja keraslah dalam melakukan pekerjaan Tuhan kerja keraslah pakailah kesempatan yang ada hidup ini aku Yesus di Yohanes itu bati ikut ulau kudo ulau ni namar suruau saleleng arian nuaing ma ari ariani
Masih hari siang, kerjakanlah. Ini kesempatan kairos yang sangat berharga untuk memberitakan firman Tuhan. Kerja keraslah, beritakanlah dengan cepat. Jangan menunggu hari esok. Jangan menunggu nanti. Apa yang dapat kerjakan hari ini, kerjakanlah, cepatlah bekerja. Karena malam akan segera tiba. Karena malam akan segera tiba, di mana tidak ada seorang pun yang dapat bekerja lagi. Pikirata waktu on soal tiga manginang dakola kebeng. Jadi gudang pikiran ni Solomon sa ima loh mulai sedada pengajarion sa sekolah dope di bayang kagurut takan. Loh mas satu nomor dua, satu nomor jungulu, time is money. Waktu on hebeng. Jadi mana ngah HP di bula ikut kepeng. Jadi hidup pe mana di gereja pikiran na hebeng go. Aliang ko hitay so tawang ate. Baru na tiga kini narupani. Alang alohot senda judo. HP na umarga dada uang. Nagperikos itu tuh. Jala berupaya kita mengalului alai na paling utama. Kesempatan yang berharga. Time is grace. Waktu ini adalah anugerah Tuhan bagimu. Pakailah anugerah Tuhan ini. Dengan seefektif mungkin bekerjalah apapun pekerjaanmu. Jangan malas. Ubereng ma dihamian. Om madabur juni pamareta tahu nanti. Udang makamay di huta-hutai holap pay mahon. Pasay sok amang itu oleh ma. Bulan naro, roro, bentuan. Tunay langsung ninna kan. Oras pero, sa sekolah pero, inna. Par rumah tangga pero, naneng bagian naman mo sa sonari tulur asli par rumah tangga. Par kakain, pero orang notahe, ujahan at ari media, bagian naman mo siya. Una, wala naman lapak-lapak madikuli. Utamu rin ang may, gagurang ama, ala ni ngola dikuli be, tang mangula bedok denggan, ala mengharap ni, gabi gumajak tangan na siya mo sa kabira. Jala uji hanguan noni nangen lo dijaya suku kamu, patung ojok kamu aja mata di julumu, pam aja tanganmu ni mamu. Bolonin na boti, agumajjangon, na jago do merbetui. Olo do sanarian sepel satu bon holan berbetu. Gumajang atong ala holat tangan sia mudo mapan. Pa ini tu meja. Meja ipe olo merbulaan. Ala yang go disopo suruh ko dangang sumi dah. Ngarong ate. Dina pungo disop ngarong kepada umay. Jangan malas. Unang harapkan. Kita harus mengharapkan kita kerja. Dari sanalah kita makan. Naso mangula unang mangan. Tapa mana teman? Suatu siga kasuduk na poso. Holap pay may maho. Holap pay maho. Waktu inilah kesempatan berharga. Jangan sia-siakan. Hidumin na hata edetay akan na poso pasti mabotate. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus melayani. Oh Tuhan, pakailah hidupku semasi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi. Hidup ini pasti sudah menjadi berkat. Pastikan itu Bapak. Semasi kita kuat, semasi kita bernafas, pastikan kita memakai waktu ini sebaik-baiknya, seefektif mungkin, seefisien mungkin untuk melayani Tuhan dan melakukan pekerjaan-pekerjaan yang baik untuk kehidupan kita. Unang nasional dingga. Kesempatan hanya satu kali. Kesempatan yang sama tidak pernah dua kali. Itu makanya orang bijak mengatakan tidak pernah kita
melewati, menyeberangi sungai yang sama 2 kali. Hanya 1 kali. Kesempatan saat ini ketika kita beribadah tidak sama dengan 1 jam yang akan datang, atau dengan besok atau lusa. Tidak ada sama kesempatan. Alanido bican mangulu ulahon ma parsuruni. Dungido Yesus ma. Di pabor hak masih siani merdua-dua. Bahasa dan bahasa. Asarong membangun kerjasama, saling melengkapi satu dengan yang lain. Asa hatop berjalan dari tanah uli, saling melengkapi, kerjasama yang baik, bukan hanya tanggung jawab 1 orang, bukan hanya tanggung jawab seorang pendeta, guru huria Bibel Prosin tua dan lain-lain yang menerima tabisan gerejawi, tapi adalah tanggung jawab semua orang percaya. Di mana-mana semuanya kita berbeda-beda talenta, karunia yang kita peroleh dari Tuhan. Alai sudi si lehon-lehoni gano na jinalo ni na porsiai pakeota maya manginang mamaritahon makatahon berita nauli mahatari debata 200 lubi kakak agak episode suruh dan sangat majemuk. Itu inatapadita na sugot ang kondisyon sa berbagai daerah doromang anak kapegawai dugumodang nina kan. Dangarong disog bisisuap duluin. Ito ay na sugot tuberang wala saha tao. Odo piya marminggu dison. Padita 30 tahun. Ito to hodi padita nami. Dangarong bisisuap bulu ay nakikubering di jolo sisuap mangka na marong do aka sisuap bunga ni. Ala uli aka bunga di sini kan. Dapat na sangat majemuk. Jala pegawai, aka guru, atau toko pendidik kurang diso, aka dokter, aka nakarejo di pengkap, do takana sing berbagai talenta, karunia. Omma kerjasama. Saluhurna karunia talenta na dong di tonga-tonga ni huria, omma pakeota. Patu paho pelayanan ni. Jalai komersial hatu. Tak boleh pai meima. Kalau dia dokter, lakukanlah pelayananmu sebagai dokter. Kubereng di sana kita melayani rapid test gereja peduli kasih kan. Hibat ini. Bahwa lalu dulu gereja na huboto somoni. Udah layani di masa Covid itu. Hibat. Ada musya kehalinasi pendidikan. Lakukanlah tugas pendidikan bagi anak-anak kita. Boy do di gereja boy. Ay berkau mano mensen. Aduh tolu pilar na arga di tiki. Laho bo pahatop pun berita nauli di tanah bata kahamay ima. Kesehatan. Marhitip poliklinik. Napaduahon membangun sekolah untuk pendidikan. Napatuluhon ima memberdayakan ekonomi rakyat. Jedang nuang be, na jolo na mensen nung asongoni. Ala di bere pogos to halap batak. Iko maluasen hapogoson, bain pemberdayaan ekonomi. Ala di bere gudang kasahit na masa di taro batak. Iko sehat do halap batakon, halak kristenon, bain poliklinik. Ala gudang do piak kanda buta huruf di dapot di saat niuta, asa pistar halap batakon. Ajong jok sikola. Ayod do tanyang ni sino mensen di hati-hai. Matayang na, ali Tuhan. Pasu ma, bangso batakon, gabi bangso na maju. Mulu maju, di hati-hati di pikiran ni mensen, asa pistar, araw di sini. Sehat suri, jalan maju. Ala ni do, kula 3 tahun iba na melayani, gudang halap batak na malo. Itu lao babor haton, tu Jakarta tu dia. Hiba, laho pencetus lah tu keberdeka, pengarong, maka halap batak. Ima tangyang ni mensen. Bangso na maju. Beda dulu di Papua. Tangyang ni misionaris di Papua. Ahama. Ali Tuhan. Pasu-pasu ma. Tano Papua. Ujung nak kamas masih kan.
Etano ido ditanyaku. Jadi hebat tiba do tangyang nyekana poso ni Tuhan ni kapa. Di jalo Tuhan ni. Jalan ngari jalo, ngata jalo ala apa ki? Ala ni molo ta jalo i. Nani tangyak kon na pinangido ni, no mention na jolo, tu bangso bata di tangyang na. Tapakke mo. Kami juno. Potensi na belga mo. Di HKBP untuk melayani. Marukil lo hita ka namang inang, walong gajak pejamita kon. Ya na, ang wahami sel-selido, borkat merjamita tu sa huria. Unang maju mo dohodok kamu, nagpitik kinanway nga gurang mo dohodok, mulu jap songono. Bergumulat ta, sopot di bona di kepimpinan efekta minus. Dana pensiun mapaya 110 M. Marukil lo kami. Sopot telah pelantikan itu Roma aba-aba. Tadi ngutu dari pensiun. Terakhir. Itu. Terdatang di Pursma asa terus berdalan. Maru 600 kurang peditat tanong majalo pensiun. Wahaman non nasib neon. Habis on dari gurang na jalo 800.000 HP tertutup. Ditandatangani Pursma ikut bayar mulai bulan Januari 4,6 M. HP balaju bulan 12 dak terbayar lebih. Marukil martanya kami na 5. Alay di bagasat tangyang du parukilo ni telepon mamasak karwas ni Huria. 2 minggu dungku patolah kami haruk surat tu karwas ni Huria itu radong ma karwas ni Huria ta na sangat peduli. Perlu bima 2 M 2 bulan bayar kami. Alay dada holani di bamu saya gerakan 1.000 rupiah per hari. Dakola ni tabay mamusedo taka pertemuan ka toko ni HKBP yang punya potensi yang kuat tentang dana. Patupai main bulan 4 bulan 5 di Jakarta. Saat tunai ngamanginang luar biasa. 70 sada M lobi ngetar Papua. Dak kepikiran. Bere kamu ma potensi ni HKBP. Maila dohita terbigi marutang dan membayar dana pensiun 110 mem balganai HKBP tapi tidak berdaya. Di mana kekalahan? Di mana kekurangan? Sada nahubat kami memaksa diri namin na 5 pimpinan hai mama kita akan mengembalikan trust terlebih awal lebih dahulu dari kita pimpinan HKBP dengan pola hidup sederhana. Maka sebab pun nadong gabi tiruan haposan di hepeng mengalir doh kamangina. Ternyata banyak potensi HKBP yang luar biasa membuat HKBP na balga na berdaya na diperhitungkan di tengah-tengah ni bangso. Molo sadaro hatta mamakya ka potensia manginang dang holat di homol-homol pribadi si lehon-lehon ni debata nani palumehon nai dihita luar biasa do HKBP itu ada yang roh do takap komisyon membangun kerjasama tak pakai mana sa potensi pahay bakon harajao ni mata. Samar sangap Tuhan ini. Marhite potensi gabirong maperbuih hasil. Hasil yang sangat maksimal. Si idaw tasogot. Si hati dakoron ni anak kota paparat tasogot. Saya bangga jemata KBP. Nga gurang nuaing. Wala borhat was anak kota subang gabi ba na di HKBP di parsarahan. Od mo nga kaparpilo do, jala gabi buwa do nang dihami, buhadon no mga rahono, nangin balikan ni. Jala nga hubereng di beberapa distrik. Ala tulu ingana kudala ni preses. Saya sudah melihat itu. Mudah-mudahan mamarhita-hita kana toras di son, sudah hita amanginang, holong rohatta tutuhani, holong rohatta tu HKBP. Kita bangga.
menjadi warga jemaat KBP. Kamu nak karung sa porsiaw debata ada holam marsurah kana posonai. Alai dibohali do, diperlengkapi do. Tak kola disuruh. Ido las ni rohanya kana posoni debata. Ido hiras ni rohana. Ai di leho do huaso, pabaliho na kasibolis, akatodi na hodar, pamalupo na kana sasahi. Dileho do tuho na posone huaso, hata dilehon. Lapatan na molo adong dak sia diri ni paditai, dak sia diri na posoni Tuhan ino ni. Siapa nu gijang do huasoi. Unang adong napabud na mudang diri. Unang adong dapat gijang rohana. Ai madah anggo kapaditai ke ibe dang bi pamalupo ni. Padian karismatik dubui pamalupon. Kolak ditangyakon tubui dumerdalan dapak pangininna. Tu makacang roha. Kamu pinang napursia di Tuhan jangankan pendeta ruas pe molo martangyak kamu amanginang. Di jalo Tuhan itu tangyangmu. Molo moro hani debata di tangyakta. Nasa sahit na posape boy no malum nang ruas pe martangyak. Udah jangankan pendeta. Na porsea di Tuhani ditangi hotang yang unang adong mergijang ni roa sia debatado waso na nilehon nai dang adok waso so na dilehon tu na posonai asa serep rohani na posonai Tuhani unang adong na dihagijakon moladok pedi ula ala nyau doi unang ninna molo torop pe karuas rotu gareja unang doko ala nyau doi unang ninna ai de boto ruas ido yete nasoni do di batu duh ma pelayanan na ringga ala ida ada hulanya kamangina di napa dua dijamid do bohalnya kana posonai molo di ayat paralel di Matius 10 ayat 10 di dokso ngono ai tamado dapotan buhalna pangula tamado dapota buhalna pangula sedia mabuhalon sian inganan na sinurunay sian akaruas na pinarmahanay sian akaruas na burju na makalacon silehon-lehon ni debata pasti molo denggado melayani na poso ni Tuhani hiras dorhani ruas las rohana pasahat to silehon-lehon na yaki daw si tangadong ruas ni hakabi pinahulit arok tayo inang kan ay molo na hulit mago do unak songon erok kun ni halak bataki molo nung law tula-ula na tabben mago dang artana Roma alilay nguba beret tu sopa hupup sudi molo tu songon pe ngubak kami makulit kami hulit ma tanya ko kamu ma say gadda na hinulit ninna idok kon hula-hula naman nanya ko gadda na hinulit haperak kaya gadda na hinulit ulit mago do halak na buas silopit jalon hidup menarido di ulang Apostel 20 ayat 75 mertua ado nama ngaleho sian nama jalo pe mertua do alai mertua do na adalah lebih berbahagia memberi daripada menerima. Alai kenyataan na buha. Acura di suku kita orang ngamanginan dia tu mabu. Dia tu mabu. Majalo do manang mangalian. Anggoi ta lusibi mate praktek na. Alai hatan ni bataman do mertua do. Na mangale hosian na majalo. Akaruas pasti tergerak rohana. Molo denggaddo pakkobasion yakka na poso ni Tuhani. Idi minasa hudok takka sudut na poso di kantor pusat inang. Molo masak ke LPP do takka pembinaan. Unak pikir hepeng. Unak terbebak ko di hepeng. Unak terbebak ko di arta mobil do takka na asing. Jangan terbeban. Nak suarok sepeda motor melayani dengan baik. Nak pesorong mobil melayani dengan baik. Nak pesugurang arta melayani dengan baik. Ai pelayanan mido, pakubasyo mido, manutuho si jaloon. Jala yakin au bertumbuh do di ruasnya kabibi. Molo dengan pakubasyo nya kana poso ni debata buas do ruasnya kabibi. Dangarong nahuli.
Urok molo denggap pakubasyo. Molo jonok, molo burju manang yako, molo burju madapoton, molo burju manang yako menyapa, manang yakon. Buas dorosnya kebibi, apalagi di tubuh nanti, ala pertubuh kita. Bangga hamu, bangga daw pertubuh, terkenal lo amang inang di hami padita, pangulan agok tiki, molo di tuba madayani, berbeda do isa nakadira nasi. Buas do zolmanin na di tubaw, ni nakarongani. Jalang ako hilalano ni, ay pelayanan na perjulo di tuba do, di aruan, calo padita sa tao. Jalang hilalano, huday doy pagkubasyon, huday doy hinatong gini, pabahin niya karuas. Jalayakin na unang di sopo-surungo-sungon, na sangat peduli. Tuakan na poso ni debata ay ido akaruas ido dipakai debata gabe jaminan bohal niya ka na poso ni debata. Jadi soto ngarong madoksak kita ebelge may balajo ni pagditay. Tidak ada yang terlalu banyak. Ikulas dohat tamangan dohonok di. To kamana mi situ. Una kula tabading-bading ko tunasi. Na sudah di dohonot. Tatangnya kum. Nakpesa hudaw tupadita harus mampu memakai yang ada dengan baik. Kubuy sabam roh hadinadong unang marungutungo. Manang adong, manang nagudang, manang nautik. Jangan pernah bersungguh-sungguh tambah Tuhan. Alah hita do gabe tiruan, hita do gabe contoh kepada jemaat. Kamu nak kadang sa porsiaw di bagasa Kristus. Di tonga-tonga di huriay jupang do hamon. Pasti do. Didok di son arong do naso majalo na poson itu sisiani. Molo ditulak kamu, pirpirhok kamu ma. Orbuk na di pakmunay. Borhak mahamuto na asing. Gudang dope. Sikotilo. Gudang dope na naing porsia tutuhani. Hatok mahamuto. Alani unang panik, unang kaciro. Jangan kamu panik ketika kamu tidak diterima. Unang gabi-gali. Alay doon mo mabidang do pe si sabiyon. Torop do pe ka na makalomohon. Napay may mahok karoro niya ka na poso nito. Ido ko jis borhat mahamutusi. Tinggal ho kamu. Borhat mahamu tu desa. Tu na asa. Topik minggut ta sadarion borhak maho jala barita hon maha tani kebata. Sudi do hita majalo persuruno. Sudi do hita majalo pendugasanon. Sudi akan na porsea di Tuhani ikut dohot mamaritaon hatani debata marhite hata jamita ulaon parangi doh pangalahot. Dakula jamita langkat anon nama cerga situtuina. Amang mantani porus na julo Justin si hoping mula ro ka pertemuan niya kapadita sa ilo do pangalahomi do jamita pangalahot asa sudedo ruas marjamita marhite pangalahona ilas do rakuba do nga sakator huramat taon iba do ba jujur do haposad do dang ulo mabuat na sebagian nau dang ulo korupsyon gimana ala Kristen dubain na. Iro, dakula kala Kristen, HKBP dubain na. Tolas roha. Alay mo lido ko sa balik na. Nang isa na korupsin na. Ay ruas ni HKBP dibain na. Wahaman ko natin. Marjamita, marhite hata, parangi, pabayana, nang marhite kaulauta. Di kantor kita menunjukkan keteladanan. Sehingga orang tertegun melihat. Heran, luar biasa orang Kristen ini. Ternyata mereka memiliki trust. Naposo-haposa do halakon. Liano do ulaw balga tuson. Liano do jabata tuso balga. Ay haposa do. Matius 25:20 sara. Ya haposa dinauti pasahatok kumatuho. Kurang. Luar biasa mulu sudah kita manginang berjamita. Marhite pangalakot tadi dia behita manguna.
jadi berkat kita. Di tetangga tapi songoni, di ulaut tapi songoni, di parsaurat tapi songoni. Luar biasa. Di ruas ni HKBP sopo surung datong ini na. Terlapo. Wala na yang unek pidam situ balik itu dia mah, itu dia kita maru dia, sopo surung mah bah. IDC luar biasa dong. Luar biasa dong. Dia memulai yota. Molo tajah di kisah para rasul sada ayat lalu di pabor hagabe sitit dengan kumahamun na Yesus di dia perjolo. Imay dok sa Jerusalem, Judea, Samaria, saharo di ujung di Portibio. Pamaritahono barita na uli dimulai siya lingkungan na jenek tu lingkungan na bidang na do. Siya na memet tu na balaga. Tok sa dia mamerot tamanginang ima perjolo siya keluarga. Rumah tangga. Ama ina patuduhon pabuat ibana dipakai Tuhan ima maritahon hata ni debata songon na jolo na toras do opung boru ni si Timoteus Lois do onike naung takas mengajarkon hata ni debata naung takas mengajarkon akaparange na denggan budi pengerti tu akayana konna Aina Torasido, guru yang pertama, yang utama dan selama-lamanya bagi anak-anaknya, dan bahkan orang tua adalah guru yang terbaik bagi anaknya, bukan guru di sekolah, bukan di gereja. Orang tua do gurunya terhebat. Hidup menedokon rumah tangga, keluarga itulah school of life, rumah kehidupan. Allah disabdo dibina, ditugu-tugu, diajari taringotu mulu, taringotu budi pekerti, taringotu kolong ni rohana tu debata nang tuak kadunganna. Molo tapatu pamanginang ulauno secara rumah tangga tak perjolo, molo rumah tangga kuat, gereja kuat, molo rumah tangga kuat, masyarakat kuat, molo rumah tangga kuat, bangsa opi kuat. Salamat dasor sigaluhutan ni naka natutuan na julu. Alani dasor ido na perjulu. Siya nido hita perjulu marbarita na uli. Takaya na kotay. Manogu-nogu ya na kotay. Asa manada harajaw ni debata. Asa marhabyaran, marhapatunon, marharinggason. Burju marsiajar. Asa gabya karuas na malo, na cerdas. Akaya na kotaw. Buido cerdas intelektual, alay emosional na raw. Ay terberita do halak bata di Portibion, cerdas. IQ na tinggi. Alay emosional na dang buy. Dirajai do be. Wala di situ orangan na. Murah-murah muruk. Wala muruk, toro laru kekerasan. Dak tarorom. Alay nobalkan yang tidak dimiliki adalah kecerdasan kontekstual. Dan mampu kita menempatkan diri kita pada posisi yang tepat. Oma apalah nama cemol naik terubi. Dan mampu. Anak-anak buy gabe fungsi songon natoras. Diatur natoras naik. Kalau dia pendeta, diposisikanlah dirinya dari pendeta. Kalau ruas dari ruas, kalau sintua. Itu kena kecerdasan kontekstual. Dan itu masih rendah kita miliki, masih rendah. Bah molo ama matong, ina matong. Unang gabi ina isongon ama nga salay ati. Posisi ina, ido sa dinggar rumah tangga. Ido nelkon na kecerdasan kontekstual. Molo borha tau tulaw ni pasaribu, bukaw kudo jachiyete. Dan mungkin marsi tol dasiku, lawa tulaw ni pasaribu. Mungkin ini, kalau saya memiliki kecerdasan kontekstual, bukaw kudi baru berhubas mau. Ini salah satu contoh, menempatkan diri pada posisi yang tepat dan benar. Omma pengajarian kena toras mau. Tuak kaya anak konna, tulang muda, hula-hula mendada, hidup minadang ngarung masa di Tanah Batak inang taburan, di Jawa do taburan, bahasa, tulang mudi, suatu ikahuahoin na. Ima hebat nah batakong. Acura di hitabi taburan, puido taburan. Alay ala bagas doi di suaton na toras. Nang boy, abang borom doi. Bayron musong ni. Sakitan mui, nang boy.
tanom doi sian tongan ibagas tabi. Jala omma baru petulung kungan nobaga. Mula dok potensi tu gereja, tu masyarakat. Di sini mahita berperan, baik peran sosial tak. Di tonga-tonga di bangson. Asa boy sejahtera portibio. Asa boy kok damai portibio. Dohok maka ruas ni HKBP termasuk mah peduli tu lingkungan hidup. Ai molo sehat lingkungan hidup. Alap tahun sehat dulu kita. Peran ni semua ni perannya karuas ni HKBP. Di sini mahita mangulak kamanginang pakai oni Tuhani mahita tua ka ulaon nah songoni mamuka siar rumah tangga keluarga ta sahat to keinganan na ubidang marsahik dunay portibion nik kunaking alai adong masa da ulota ruas ni huria buhano hita mabuan transformasi mabuan pembaharuan dohok madao ni ujaha majolo sada ungkapan ni Franciscus Sianasisi songono miratangiang do Tuhan jadikanlah aku pembawa damai bila terjadi kebencian jadikanlah aku membawa cinta kasih bila terjadi penghinaan jadikanlah aku membawa pengampunan bila terjadi perselisihan jadikanlah aku pembawa kerukunan. Bila terjadi kebimbangan, jadikanlah aku membawa kepastian. Bila terjadi kesesatan, jadikanlah aku pembawa kebenaran. Bila terjadi kecemasan, jadikanlah aku pembawa harapan. Bila terjadi kesedihan, jadikanlah aku sumber kegembiraan. Bila terjadi kegelapan, jadikanlah aku pembawa terang. Tuhan, semoga aku ingin menghibur. Semoga aku ingin menghibur daripada dihibur. Memahami daripada dipahami. Mencintai daripada dicintai. Sebab dengan memberi, aku menerima. Dengan mengampuni, aku diampuni. Dengan mati suci, aku bangkit lagi untuk hidup selama-lamanya. Ini bana. Amang inang borhak ma. Turok noang dohata. Nama kilalahon na sumuni. Akan amarsahik na gali. Pergilah. Jak kaulau si kalupari. Di kantor. Mang na di dia be. Akati tangkata. Lingkungata. Borhak mahita. Gabi apul-apul. Mga lehong gugu. Hiras ni roha tu nasida. Asa dohok nasida. Marnida. Papahinan di debata na luar biasa gabi dohok na sida manopa debata para siroe. Amin. Mauliate marwana ami di Tuhan. Asido roham di kami. Di hokopo roh kami. Di paluaho roh kami sa dosa roh tamatian. Di paibaru horo kami. Di bahay nido disuruh horo kami. Mamarita ho pabahay nami nakujalo kami tudongan namin na humalia. Mabuan barita na uli. Pashato katami. Tuak ka na mardamol. Tuak ka na soporsiya rupi. Tuak ka na hachita. Tuak ka na ginosagosa ni Tordini Portillo. Asa dohok na sida marnida kababahinam. Silehon-lehon munar kayo di hami. Pakyon nami may mangulalo mo ni Roham. Pakyon nami may patubigihon. Huasom dito nga tungan ni Portillo. Marhiti ak kaulaw. Pagkubasyo di huriam. Parhalado ng ruas be. Saurdot sudi hami saling kerjasama. Laho patupahon pagkubasyo di. Alay muleon nami may siyan akka lingkungan no mebe. Siyan rumah tangga nami bi. Ama ina gabi pangajari na sumuro na muli na marga ro di saliling-liling na to akayan ako. Asa jupa kami marhiti anak ko nami sugot masa depan gereja bangsa na luar biasa na marnida pabahinam mo doh makatidak ko ditikina. Ali Tuhan
Abor hak mahami. Gabe ulam buan berita dauli mangapulya kana marsa. Aka nahacitan buwi gabe lubang jala dihalalana sidah halwao. Aka namatean gabe buwi tarapun. Aka nagali gabe margugu ala ni hami aka naporsea diho naradi borhat lau pasahatun hatam tunasida atong rapuko mahami nang di ulaw nami segano pari nang di parungulon nami gabi tiruam mahami tutu jalapat ko nami ma akka partikian na ulion lahu mangulahon lo menaroham maka tidak ko nakapabayanam di portibio di bagasan Kristus Tuhan. Amin. Data upo bubali.
Tuhan saluhut silehon lehon na dinggan do nasa ulibasan na maliutos. Upasahat tami masyan na nilehon mito kami pilihan nami tuho. Sa jalo may dabiwap na utsus di zulong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parasya kami pilihanon. Pati bulho na rajaw mo ditong atongan ni Huriam doho di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalahu tadahami gudang ni silehon-lehon mito kami. Asal lam gir-gir kami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sauk malo meniroham di banu tungawo sungunda di banu agijang. Leo matu hami sadarion nanguluan siapari. Sesama dosa nami. Sungu panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tugi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangaku. Pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodaku Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopaku Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaur homma damena tu todim. Sarinari dihit karos ni Huria namar minggu di bagas joro osedaro doho di hamuna amanginang namar minggu nuaing di bagas munabi manang dinganan na asing. Sahalinay doho nami selamat hari minggu horas madhita sudi.